Dyma di, bore da, Pontrhydfendigaid. Bore trydydd ar ddeg o'r Gorffennaf. A diwrnod mawr wedi cyrraedd 100% ar fi'n dechrau. Draw rhan I gael sgwrs efo'r ddau ddyn gwelltog yma. Hir a dic, smega, chyn iawn? Bore da. Beth edrych o dda? Ynddi, mae'n reid dawel ma'r hyn o bryd, pam hynny dwch? Diolch am hynny dde. Cam for the storm. Ie, beth ydych chi'n mwybod beth am brysur o'n mynd o'n? Gobeithio. Da iawn, da iawn. A ddau ddech chi'n edrych ymlaen y fawr ynddech? Yn dan wir. Da iawn, dim bod fi'n rhoi geiriau yn eich ceg chi de. Mae'n ddal fyny o chi wedyn o'n ge? Gwneud ni weld pwy arach sy'n rhywchiau yma wen. Mae'n ni criw cymysgedd o bobl fan hynny'n hyn. Wel, wel. Hir Jones, arbenigwr goleuo. Oedd hi fan, mae. Bore da, Sid. Bore da. Da yw'r fan heddi gyferyn. Mr. Rhys Llwyd wedi ymuno â ni. Smai Rhys, dwi'n ti? Wyt ti'n well? Fymryn. Wel, unrhyw wythnos arall dwi'n dal yn gwely. Dwi ddim yn unrhyw wythnos arall. Ti'n eisiau methu'r digwyddiad arbenig ma? Na, bydda fi'n cael fawr rest fwy cwarter awr. Na ti. Newn ni ffeindio'r leu ti gael rhoi dy ben lawr pob un o hyn, dwi'n meddwl de. Sut ti'n bod yma, Iwan? Fi gwed, barod amdani, barod i fynd. O'n i gweld nhw wrth i'n gosod y cem llwyfan y fan yr oan, ar gyfer y set ag ati, o beth yn edrych y dda fan yna, dyn ni? Mae'n eich briliant cael llwyfan, ynddi? Ynddi, be sy'n gan Sid cynllunio'r set yn fan yna? Mae gen nhw llwyth hen bosteri ag ati, yndoes? Ie, maen nhw wedi bod wrth i trwy archif y gymdeithas, maen nhw wedi bod trwy'r stwff yn y llyfgen a trwy'r peil o bosteri sy'n gynnu fi adre, dwi wedi casglu dros y blynyddoedd. Felly mae'n edrych fel wal stafell gwely enfawr efo bosteri dros y fi gyd. Gret, wel, dwi'n meddwl efo'r clip nesaf, lle newn ni fynd I gael golwg ar cefn llwyfan yn de, a wedyn newn ni roi ryw olygfa bach. Dwi'n cael golwg ar y maes pebyll, a tynnu llun I dangos I bawb bod y maes pebyll yn gret, a bod dim angen ni neb oed yma. Dwi'n newid fod y maes pebyll, mae'n hollol sych. Tywydd Radio Cymru'n deud ar ffordd draw, bod dwi'n mynd I fod yn benwythos sychach na'r disgwyl gyda sbeidiau heilog. Diolch yn fawr, Sian Llwyd.